Buksan mo. Buksan mo yung ano. Buksan mo. Sige. Buksan mo. May gift siya. Mahina. Naku, kalendaryo. Okay. Music maestro. Dito ka. O, dito ka. Dito ka. Sampa ka dito. Sampa ka dito. Sampa kami, Ben. Ayun na. Pakita lang. Medyo tagalan natin yung music, ha? Para makaikot. Okay, go, maestro. Hawak mo, ikaw magsiso. Hawak mo, dali. Yun naman siya na. Ayun na. Wala. Okay, buksan. Meron pa ba? Meron pa. Sige. Buksan mo. O, ipasa mo na. Tapos magpahinga ka na. Okay, music maestro. Ayun buksan mo. Madali, baba kita na. Dali lang. Ano ba naman yan? Ha? Galing. O, sige. Pasa ulit. Pasa pa. May rapper pa eh. Okay, music maestro. Oh, tabla. Ulit. Sige. Music. O sige, out na si Badet. Gusto nyo out na si Badet? Pabuksan mo daw? Ha? Pabuksan mo kay Badet ka? Ha? Ay, kaya o sige, music maestro. Ayan na po, ayan na. Siya yung winner. Ano nakasulat dyan? Congratulations. You just won this gift. Okay. Panahalos ka. Okay. Okay.